Brujluk betisin mi? Vah. Bakar pala uçma la. Vargan inşallah bakar bu kuru pala oladır. Ay bolur ay omaray domar. Örtüleşte bunu inşallah yersin la. Dağıta başla vermedin mi? Yok yok. Şimdi Kemal sonumuz tuğdum dolanı. Kaysana? Suyum da sana. Şuna koyup kavursun. Ondan ahire annemede de kaçı volta da adette. Diyor yani ne de. Çaya moy verin bir ya. Ama sen hocam. Peçete. Oğlum tepiyor. Selan yine. Azıkla uğraşanlar. Hala öyle. Bereketli olur değil. Kaçta var peç verdim. Ortadan da ne var? Orada var. Orada var. Ay ne kadar tane bolar, bonları kaynağı. Bu yak kayti sen adam. Tuğda da olmadı yine sen. Tuğdumdan görürdün da ne? Koşta tuğlanma sana da bulur. Koşta tuğlanma da bulur. Koşa onu başka ayta yoldu mu? Hep bir mertebe çeker. Çok görüp demesek ne der? Kaynata şu kurun kaynata tuğlanma. Bu beraber önce mi ağzım onu? Şu kaynata da bildiğini tuğ koparlığa. Kaynata bildiriyor. Şöyle ketteler hadi. Urşet yan değil. Bu işi baş böyle. Benim urşet yandı ve oynamam yoktur. Verdik. O mayın götürdü. Böyle mayın götürdü. Ağara! Gara vurup getirse tayda. Sen akla bu çay kahve halal lan. Öyle onda. Ay çakavatın aşağıya da dastına toprak. Anno kakırdı kaynadan da. Nesi mesela? Ettahtaya mı işin başlattın denem? Ha? Ettahtaya mı? Bakar inşallah. Etraftan kuru pata almasa ondan. Sen onu sen akla. Cipler pata vergen anca bu oğlak vereyim. Vardan pata. Ova. Ne mi pata alacak sen? Mağazada. Pata al da besme. Ya kara. Ben biliyorum. Mağazadına yetmeyedir inşallah de pata ver. Alıyor mu? Kaynağını mı? Dur bir bat. Bana ver durdu. Ha ortadan ket varlar tamam. İyi gerek yerler. Aman tilleri yala söğüm yatıydın da. Öyle onda bir İnşallah alasın. Eminim o taydın da o kayıtmalı ola diyen sen. O öçöt ne met duram. Ha.
Çaycı şunu al ya çötüyü şurada. Şahs kaynadı oynayınca. Kaynadı. Onu da ses çıkıp koysun bir arada yeni tokar yani. Onu ya tokar yani. Ha? Aldı ya boş bulundum katı oldu çiğneyi ver boşun. Bulmandı Sülletmeli de lan. Hey, boş mu da dedin şu da kuna yoldu bilmezdim ana. Şöyle bir sen nane öyle verdim. Göğüne yetme ama kıyamet olur. Orada palav pişiriyoruz da. Bir kanka maçlardı. Ya vurduk bildiği gideceğiz. Fıstı yiyorlar, fakat da ya TV yiyorlar, fakat da. Emin kakam bahretten sultanlar şükür men bertahu ya. Gidip daim kakam kurbanlar satıp daim buna bertahu ya. Gupret gideceğiz onu ya arbetmen kabile kalkmasız da. Emin kakam açık. Onun yok duruyor da. Tanzım bunu urşedelim hadi. Tanzım yeni joda. O kadar tıracağım yardıma çıkıyor. Uğra başlar mı? Kopa jana sekne bara 1 kilo ne 10 kilo burun. Ayte. Yana da patalar hem bolmasın yani ben. Ha. Kaynadan hadi. Nam bettah pervat dagayna koyma. Bet tahtayım kuruşuna veriyor öyle. Ha o bu nama da durmun tam sana. Hadi ya. O bu bark var ha. Ha. Deftere koda kalmasın. Hoş. Şimdi kaynatın şunu ayda verin diye sana. Üstlerine yıkıladı mı? Bu havada da burkane uçuyor. Su uyuyor burada. Mana kaynak. Yağlanıyor mu ne? Ne mi sonra? Bu yola. Asıdır asıdır. Hadi. Wow! Yapacağı işin ne demek? Gua diyorum pembeden koydu. Böyle balın hem yerine getir. Her kim yetemet aldın değil. Öyle yok çanak var zaten. O adam tasarda geliyor mu kurban olay? İt içeri. Bir tane yağ olay ne yapar yandalı? Anında oldu. Doğru var da Sonra barcana biliyordun mu? Yeren değil mi ya? Öçetin internet atıydır ama tek. Bardanar. Borcudan ötüp beşi gelip altan vardır orada. Kim ola? Ben bay var ha. Çevşekte. Kim ne öldü ha? Nadir bay. Sol ölende
Şolurtturma şonda da kança başkana bir kança garr öylene ekan da. Kart oynar yana vakitde dip. Kaptalda kart oynar yana mal gitti diye bakıyor diyor. Kaldırma ne? Şullu kurşuyadın diyanın sene. Ay şillo olsa da olur ki tenge ne olsa olur. Tenge ne olsa olur. Yine bir çat jatın var olur mu erkelen atıyor. Şille dersin bro. Emin abi pişirecek. Varrak ne hatta o. Ol hadi otayda vurup betira. Kaynak gelen mi Allah? Kaynak ne demek bana? Bak tavla ne? Oldu yankıyla olur diyorum hala. Su bırakınca. Aldı da nasıl onlar? Nasıl olur? Hay demliye koyan katı adamı vay. Zordun da uydun. Buraya yok. Ödeni söylerin gödün. Ama kadar iyi ben olunca ne? Al kere yanında olmasını koy koy. Aynen olmuyor. Olmadı çaya olur o. Çaya koy çaya. O attın çıkarmam. Ay ben attı tutuyor dediler sana. Şonadır oldu ha ya. Kullaydarla aydarla. Ya o vakti hiç bilenim onun yan ne derdi. Koyan hali. Koyana gelip bir şey yanına gelip. Ay takamat yok başka. Rahat yapınca. Böyle. Alem kattım da. Ay demin dönemde rahat ağlatı var. Beyler kılıç tap verendir hamda var. Yürüdük göreten ha. Ödeni söylerin gödün. Nirdedin. Ahir yaşta burayı kapatın. Açaydan bu kapıyı buraya götürüyorsun adam. Bu neyle mi? Al verdin ha. Gördük bu çölün balığı bırak. İleri gördük hariç gören yok. Balığı gördük ama çölde görmedik. Doğru adımdı ne? Düğüp tuttum ya da ya. Ot yapma. Sadık ağırlıyor şöyle dediğin gibi o bir kaya vurdu. Yarım gitmedi mi? Atene hani onu. Yetmiyor diyor hemen. Ey Xudoy. Ne rakam? Ben ilk öğrenecek. Vay iyi. Mahfuz yazdı. Ayda tuğuyordun vaktini ötüradın yani. Kaynak nerede var ha? Oldu ya. Olmuyor hali. Kaynakta getirin çayı. Menin dadır o? Menin dadır. Dur na. Kaynak duran be. Uy yemez uy. O şembe de var ekran aşağıda. Halil var yine de bak gel. Aynen.
kançara yerlere. Şimdi bolar mı da şunda bolar mı? Şunda da bol yatı ulan. Haydi. Yine murat yapma. Kadar iş anırdan adattır. Kadar. Deme. Kadar. Böyle ya. Böyle asattır. He? Katım ben. Ayo na sumusyon yang bola de anda. Ya moda boldum şu. Kale yemin plastikler onu. On yani has bir kurulan bir kustalı. Bunlar bir tane yardım da bunlar. Çölün içinde kurulan para uçuyor. Ha? Haydi koyut bakalım. Mayt koyulmaz lan. Binaydı ve koyulmaz. Mangai. Acayip gördüm. Mangai. O da bak oldu mu de. O tolutma. Acaba yemlekin oldu. Kansan orada işte. Oo topla. Koydum orada. Üstünce yapalım tarda işte. Kavuş hala daha çok. Hayır kardeşim kaynadı. Evet düğüne yaman tutuyor öyle ki tadı. Ama işte sen zullat bile